Oke teman-teman, bersama Abang Ilot, bersama Abang Salim, kita persiapan mancing ikan baung teman-teman ya. Mudah-mudahan dapat malam ini. Ini ada di pohon karet teman-teman, hutan rimba. Nah teman-teman, ini pancing saya teman-teman. Nah ini teman-teman, sama Abang Ilot. Nah ini teman-teman, ini getah karet teman-teman. Nah teman-teman, ya, pohon karet ini teman-teman. Nah kalau di sini tempat saya ini kebanyakannya pohon karet teman-teman. Aku cerpen Bawa tapi kok tunggu enggak sih kok dari mana kita ini lah bawa teman-teman ya. Sampai di sini dulu teman-teman, kita nyiapin dulu teman-teman ya. Mantap.